Ааӡаратә процесс ахьымҩаԥысуа еиҳараӡак ашкол аҿы ауп. Ашколқәа иахьатәи рҭагылазаашьа, ахатәы бызшәа апроблема, иара убас арҵаҩы изанааҭ атәы иахьа иаҳзеиҭалҳәоит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ арҵаҩы Ҭали Асланӡиа Аџьынџьал. Шәахәаԥш иахьатәи апрограммаҿы: арҵаҩратә занааҭ амаӡақәа. Есымша исзыӡырҩуеит, ҭынч, иҷыгәӡа итәаны сажәагьы ираҳауеит, даргьы маҳәҳәакәа, аха рыбжьы нҭыган са саҵкыс ирҳәоит ахәыҷқәа, бзиа сырбом сызҳәом, иашаҵәҟьама, убас гәыкалагьы сагьырҭахуп. Ашколқәеи абызшәа апроблемақәеи. Ажәа хьанҭақәа ыҟоуп, ахәыҷы изымҳәо ыҟоуп, ҳара ҳхаҭақәагьы ҳанеизҵаауа ыҟоуп, ус имариоума иара? Ааӡаҩ иусура, арҵаҩ иусура иуадаҩума? Усҟан ишыуадаҩыз шәасҳәап, зегь раԥхьаӡа аԥсуа гәыԥ Тҟәарчал ауп иахьыҟарҵаз, ԥсышәала. Иԥсаҭа бзиахааит, Кьыршьал Чачхалиа дҳацхраан аԥсуа гәыԥ ааҳартит. Сара исымаз дозааӡаҩ даԥсуан, аха ақырҭуа шрифт ала далгахьан азы апланқәа рыҩрагьы лзыцәгьан. Сегьлыцхраауан, усҟан сегьқәыԥшын, ашәақәа, нас акәашарақәа сзыԥсахуамызт, аха ашәақәа, ажәеинраалақәа, ахәыҷбаҳча азы акагьы ыҟаӡамызт. Афизминуткақәа ҭаалымны иҟаҳҵоз, убри зегьы-зегьы аԥсышәала иааиҭаганы, иҷыгәӡа ахәыҷқәа ирнаало абас иҟаҳҵон. Нас хәыҷы-хәыҷла аметодикатә цхыраагӡақәак ҳауа, агьиуа, нас иаҳа ҳаԥсы еиваҳгеит. Убра ахәыҷбаҳчаҿы аус анызуаз, лучший учитель нас ируҳәома, сыздыруам ишеиҭарго, ааӡаҩ ҳәа исыман. Усҟан аоппозициа сыздырӡомызт, уажәоуп ианыздыруа изакәу. Маӡала ҳацәгьа рҳәон, егьиуан, аха абри иԥхьакыз адокументқәа, ашәҟәқәа, нас апатреҭқәагьы сымоуп, ишәсырбап, убарҭ зегьы-зегьы 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҿы маҷ-маҷ инарасҳәо, маҷ-маҷ инарасҳәо, класск аҿы 35-ҩык ыҟаз, хәҩык ақырҭуа сектор ахь ицон, егьырҭ зегьы-зегьы аурысқәагьы аԥсуа сектор ахь иаауан. Ҭали Асланӡиа Аџьынџьал диит 1947 шықәсазы. Аҟәатәи арҵаҩратә институт далгеит, занааҭс илымоуп аиҵбыратә классқәа рырҵаҩы. Акыр шықәса аус луан Тҟәарчал ақалақь еиуеиԥшым аҵара-ааӡаратә усҳәарҭақәа рҟны. Ааӡаҩыс, аԥсуа бызшәа арҵаҩыс, аинспекторс. 1994 шықәса инаркны Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аиҵбыратә классқәа рырҵаҩыс. Иланашьоуп амедал «Отличник просвещения», аҳаҭыртә дырга «Аџьа аветеран», иара убас хәҩык ахәыҷқәа дахьрану иланашьоуп анра ахьӡ-аԥша. 2017 шықәсазы иланашьан ахьӡ «Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы». Арҵаҩ бзиа уаниҿаԥшлакгьы, ишԥарҳәо, вот какое-то благородство рымҳәо аурысқәа, абас ақьыԥшрак, дыԥшӡамзаат, нас ауаа зегьы еиԥшрахом, аха дыԥшӡамзаргьы агәыҳалалрак иманы, абанҭ ахәыҷқәа зегьы илаԥш иҵакны ианиба, ахәыҷқәа иаразнак бзиа дрымбар ҟалаӡом. Ианаҭахугьы иҽааирџьбаро, аха уи минуҭктәи аусуп, уи нахыс аиӷара зыбжьоу реиԥш акәымкәа, абас бзиа еибабо иҟазароуп, сара абас дыздыруеит. Шәара шәҟазшьа зеиԥшроуи, абри шәхы шәалацәажәозар? Сара схы салацәажәозар, уиаҟара сыџьбараӡам, аха сыбжьы рдунгьы урокк ҟасымҵац. Исыздыруам убри иаҵанакуа, аха есымша исзыӡырҩуеит, ҭынч, иҷыгәӡа итәаны сажәагьы ираҳауеит, даргьы маҳәҳәакәа, аха иаҳа рыбжьы нҭыган са саҵкыс ирҳәоит ахәыҷқәа, бзиа сырбом сызҳәом, иашаҵәҟьама, абас гәыкалагьы сагьырҭахуп, даргьы дара рыда ԥсҭазаара ыҟоуп ҳәагьы сыҟаӡам. Шәусурагьы нас амаӡақәа амазар ҟалап, хәыҷык иаҳзеиҭашәҳәар сҭахын. Ҳаусура амаӡа убриоуп, ани апрограммагьы программоуп, ашәҟәгьы шәҟәуп, аха инавакны арҵаҩы абна излалаирхәыша, излаирцәажәаша, излаизыӡырҩыша, хәмарзаргьы, лафзаргьы, абас иҷыдоу џьара акы имазароуп, еидызкылаша ихәыҷқәагьы, дара рҭаацәагьы. Аԥсуа бызшәа аиқәырхара 80-тәи ашықәсқәа раангьы иазхәыцуан. Асистемаҿы агылара шшәарҭазгьы иҟан имшәаӡакәа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа рылазааӡоз. Ҭали Асланӡиа Аџьынџьал урҭ дыруаӡәкын. Ахақәиҭра шҳамоугьы ахатәы бызшәа Аԥсны уажәгьы ауадаҩра иҭагылоуп. Уажәы аметодистцәа ҳамоуп, аурок азы цхыраагӡақәа ҳамоуп, аха алабҿарбатә маҭәахәы ҳамаӡам зынӡа, уара ухала иуҩуа, анкьа иҳаҩуан, иҭаҳхуан, аха уи уажәы аеффект амаӡам. Избанзар, иажәхьеит, аамҭа цахьеит, убри азыҳәан абри аҩыза апроблема ҳамоуп зегь раҵкыс, аха абызшәоуп ихадоу. Аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа, ҳабацәа, ҳабдуцәа рбызшәа иахьа хәыҷык ҳацәхьаҵуа ҳалагеит. Ахәыҷқәа рыманы ашкол аҿы ианааилак, ҳара ҳгәаҟуеит аԥсышәала шәцәажәала ҳәа, дара иҷаҳауа урыс бызшәала инарацәажәон, рхәыҷқәа ааныжьны ицон. Изныкымкәа исаҳахьеит, нас, анацәеи абацәеи ирҳәоны, ашәҟәқәа абыржә иҭрыжьыз ахәыҷқәа аҵара зларҵо, ашәҟәқәа даара рбызшәа уадаҩуп ахәыҷқәа рзын. Ишԥауадаҩым? Иуадаҩуп ашәҟәқәа иҭрыжьыз, аха абыржә иахьаҵәҟьа сызгәырӷьо, абыржә сынтәа иҳарҭаз ашәҟәқәа рҿын атекст дуӡӡақәа анын. Аҵакы анизымдыруа ахәыҷы изеиҭаҳәаӡом, аԥхьара иҵаргьы. Убри азын уажәы иаҳа идырмаҷит. Нас сгәы иаанагоит, ҳнаскьацыԥхьаӡа ҳаиӷьхап ҳәа, ахәыҷқәа рацәаны ара атәарҭаҵәҟьа ҳамаӡам ҳахьтәоу, 40-ҩык еиҵам, аригьы даара иуадаҩуп ашкол азыҳәан, арҵаҩы изыҳәан. Минуҭк еиҵамкәан ҵаҩык иқәырӡроуп. Ара ус ҳахьӡаӡом, 40 минуҭ, 45 минуҭ, ҳаурокгьы нҵәоуп. Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Шәтәа, абра аԥсуа бызшәа акружок аҿы ҳамоуп. Аӡәыр ишәҳәома, иаҳҳәои ҳара ахәыҷқәа акружок анҳамоу? Ҳазлацәажәои? Афольклор ҳалацәажәон, усоуми, ахәыҷқәа? Арҭ анбан иахысхьеит, аха сынтәа ашәҟәы ҿыцқәа шәмоуи, ахәыҷқәа? Аԥсуа алитературатә ԥхьара абри ашәҟәаҿы аԥшьбатәи акласс ишыҟаз еиҭаҭрыжьит, ара идмырссаӡеит, аха ахәбатәи акласс аҿы иаҳа идыркьаҿит, иаҳа игәникыларатә еиԥш ахәыҷы иҟаиҵеит. Ус ашәҟәы ҿыцқәа анцәа иџьшьаны ашәҟәы ҿыцқәа ҳауеит. Аха аматематика азыҳәан арҵага шәҟәқәа иҳамоугьы шьҭа акыр шықәса рхыҵуеит, аԥшьбатәи акәым, аклассқәа аҿыцқәа ахьроузгьы ауп. Аха егьа убыс иҟазаргьы ажәа хьанҭақәа ыҟоуп, ахәыҷы изымҳәо ыҟоуп, ҳара ҳхаҭақәагьы ҳанеизҵаауа ыҟоуп. Ус имариоума иара? Ҳара аматематика ҳҵоит мчыбжьык ԥшьынтә. Иара ашәҟәы хәынтә азы ԥҵәоуп иҭрыжьыз аахыс. Убри инҳажьуа, инаҳмыжьуа, иҟаҳҵо, иҟаҳамҵо ҳазымдыруа ҳанааилахогьы ыҟоуп. Абри зҵаарас иҳамоуп, иҟаҳҵароуп. Аԥсуа қыҭа амилаҭтә культуреи абызшәеи реиқәырхараҿы еснагь аҵак ду аман. Ақыҭақәа уажәтәи рҭагылазаашьеи уаҟа ашколқәа рҭацәреи иахьа ипроблема дуны иҟоуп. Ақыҭа ҭацәит, ирыцҳахеит, ақыҭаҿоуп, аԥсуа ҷкәын иоуп, ақыҭа ҷкәын иоуп ҳаиааирагьы ҳзыргаз. Урҭ ҳамамызгьы, ҳара ақалақьуаа ҳақәгәыӷны, иаҳа ицәгьазар ҟаларын, избанзар ара даҽа ԥсҭазаарак рымоуп, иаҳа иқьынцыцуп ҳхәыҷқәа, аб иҭахуп ихәыҷы аҵара иҵар, ара диманы даауеит. Нас ишәымбо, иаҳҳәап, убра амузыкатә школк аартызар, акәашаратә школк аартызар, иара ашәа зҳәо ахәыҷы хазынақәа ҳамоуп, иаартызар, аспорт. Ирацәаны ҳаԥсуа хәыҷқәа роума аспорт ззымдыруа? Абас иҟақәоу ақыҭаҿын иаарт-аартны иҟазар, анхаҩгьы иҩны дҷыгәӡа даангылоит, ихәыҷгьы уахь дишьҭуеит. Арҵаҩцәа рзымхара, ну, ари ақалақь аҿы уиаҟара ианыԥшӡом. Ари ақалақь аҿы ианыԥшӡом, аха ақыҭақәа рҿы иҟам химиа дыҟам, биологиа дыҟам, физика дыҟам, нас ихадоу математика дыҟамзар, арҭ ихадоу ами, зыԥсахуа уаа ҳамазар ами. Абри азыҳәан ақыҭа хҭакыҵәҟьан, ихҭакыҵәҟьан арҵаҩцәа неиуа иалагар, уи акәым, иара аконцертқәагьы цалар иамои? Ажәытә иныҟәон, адәаҿы игылангьы ҟарҵон. Азҵаарақәа шьҭырхуеит, ишԥашьҭырымхуеи, аха анагӡара маҷк ирцәуадаҩхазар акәхап. Абарҭ зегьы-зегь ҟарҵар, сара сгәы иаанагоит, ақыҭаҿгьы иманшәалан иҟалоит ҳәа. Ҳара акры ҳҿазҵо, ҳанхашәа, ҳанҵышәа, зегьы-зегь ҳазҭо ақыҭа уаҩоуп. Арҵаҩы қәыԥш ашкол аҿы даннеилак, ну, шәазхәыц аамҭак шыҟоу, деилаҳәазароуп, деилацазароуп, игәгьы маҷк иҭыгазароуп, дрыцҳахәха иурокқәа данрылгалак аџьармыкьаҿы дтәазар, уи нас уи аиԥш авторитет имаӡам. Аха иҟами арҵаҩцәа хазынақәа, аӡӷабцәа, абар шәахәаԥш, абра арҵаҩы англыз бызшәа лҭиуеит, акагьы хьаас илымкӡакәан, дҷыгәӡа, Дҷыгәӡа урок ҟалҵоит. Есышықәса ауниверситет иоунашьҭуеит, аха рхы рызныҟәымгошәа ианыҟалалак, аҭаацәара ианалалалак, нас иаҳа ицәгьахоит азы, иаҳа џьара акы иахьеиӷьхаша ҳәа, нас имхәыцуада ус? Абас еиԥш даҽа усурак алырхуеит, даҽа усурак ахь ицоит. Нас абри ашкол аҿы ирзымҵаз, ибзианы ирамҵаз, нас иҳаӡоу аҵараиурҭа инҭалалак, абри зегьы рныԥшуеит. Уажәы ишәымбо, ашкол иалгаз зегь ҭалоит. Ну, ишҭало, нас уа иҟарҵо са исыздыруам, аха зегь ҭалоит. Ашколтә программа даара ибзиаӡаны иахысуа ахәыҷқәа ауп, ибзианы ирдыруеит. Ани ахәыҷқәа зегьы еиԥшны ирзгәынкылом, ҳәарада, уа ианнеилак апроблемақәа роуеит, ирзыцәгьахоит. Убри азыҳәан ашколи ауниверситети еимадазароуп. Убри аимадара ҳамоуп ҳәа сыҟаӡам сара. Уа ицәырырго амаҭәарқәа зны-зынла ҳара ҳҿынтә уҩыза апрограммаҿы иҟаӡам, ианахымсо ауп. Аха шәақәшаҳаҭума шәара, иаҳҳәап, ари ашкол аҿы ирҵо амаҭәарқәагьы рдырра еснагь ибзиоуп ҳәа узҳәаӡом? Мамоу, мамоу. Еснагь аҭаларазы, еснагь ибзиоуп ҳәа узҳәом. Иахьысҳауа ашкол аҿы, анахь данҩеиуагьы, уагьы иааиԥаҳалоит, избанзар, абриаҟара ирацәаны уахымсызар, нас иаалырҟьан мышкала, мчыбжьыкала уи аҵара даара ицәыуадаҩхоит. Ус сгәы иаанагоит. Убри азын есымша ҳаимадазар, ҳа ҳагугьы, дара ҳазыҟарҵараны иҟоугьы еиԥаҳшьыр, алҵшәа бзиа иоуеит. Уажәтәи арҵаратә методикақәа ируакуп аинтерактивтә методика. Уи иаҵанакуеит хәмаррала ахәыҷқәа аматериал рызнагара. Аԥсуа фольклор, аԥсуа шәақәа, уи акәхап еснагь ари ашкол ашҭа ишаныҩуа. Ҭали Асланӡиа Аџьынџьал сынтәа илхыҵит 70 шықәса. Урҭ рахьтә 50 ааӡара иазылкит. Агәырҩа маҷымкәа ишылхылгахьоугьы, иахьа лара дгәырӷьартә дыҟоуп, илымоуп бзиа илбо лусура, амаҭацәа. Аамҭа схьаԥшҵәҟьан сахәаԥшуазар, ҳәарада, уажәы узыргәырӷьаша рацәоуп, иубо, иуаҳауа иаҳа ирацәоуп, адунеихәаԥшра аҿын ирацәаӡаны иугаша рацәоуп. Сышьҭахьҟа сыԥшуазар, усҟан ақыҭа, аха ибзиаӡақәа азынҳажьит. Иаҳҳәап, октиабриатаа ҳара иҳаман, акомҿар ҳәа иҳаман, апионерцәа ҳара иҳаман, уаҩы имбацыз ахәылԥаз дуқәа ҟаҳҵон, иаҳҭаауан ақыҭа аиҳабыра, иҳадырныҳәалон, уигьы ус баша ибжьамӡеит, сара схаҿы инхеит, даара, даара ибзиаз акы акәын ҳәа исыԥхьаӡон. Арҭ зегьы-зегьы ԥсҭазаарак сырҭеит. Ара уажәтәи аамҭа зынӡа даҽакуп, абла алахтра рацәоуп, акомпиутер ыҟоуп, ани ыҟоуп, ари ыҟоуп, нас ауаҩы ихы иаирхәаша, имаҳацгьы ирҳауеит, атәым ҳәынҭқарраҿы иҟоугьы аҿыцгьы еиликаауеит. Усҟан ус иҟамзаргьы, зегь акы акәын, ҳхьысҳаны, ҳрыцҳаны, ҳанцәыҵаԥсан ус ҳаҟаӡамызт. 10 шықәса иашаҵәҟьаны исымбаӡакәа ицеит. 25 шықәса ҵуеит ари ашкол аҿы аус зуеижьҭеи. Иааншәыжьыр шәҭахӡами шәусура? Мамоу, исылымшаҵәҟьо сҟалар, ҳәарада, нас инсыжьроуп. Ахәыҷқәа урылаҳауа, уара удырххо, уи ибзиаӡам, аха иахьынӡаулшо, иаҳа уқәра иацлоушәа уҟалоит, иаҳа уҿоушәа ухы убо уҟалоит. Абарҭқәа зегьы рзыҳәан, ҳәарада, аныжьра, уи саргьы исыдрымгалаӡеит, сара инсыжьуеит сҳәеит, егьа ус иҟазаргьы сҳәеит, аха ара ҳашкол анапхгарагьы, арҵаҩцәагьы, ҳаколлектив даара ибзиоуп, иԥхоуп. Аҿарацәагьы, нас шьҭа хәыҷык иаҳа инеихьоугьы зықәрахьы, еилаҵәаны иҟоуп, абзиабарак ҳабжьоуп, абас ауаҩрак ҳабжьоуп, аԥсуарак ҳабжьоуп, абас ҳауп. Уажәы шәнапы злаку аус? Ба, ҵыԥх абас маҷк аҟара исыман, сыклассқәа рҿы имҩаԥызгон, аԥсуа литературатә кружок. Акружок аҿы сара, иаҳҳәап, акружок аҿы иуҳәаша маҷхом, аха сара аԥсуараҵәҟьа шьаҭас илаҭаны, афольклор ала слалаганы, аԥсуа ичеиџьыка, аԥсуаа раԥсацәа ҳәашьа, аԥсуа еилфаҷара, абас еиԥш иҟоу атемақәа сымоуп, срыхьӡозар сынтәа, абарҭ атемақәа зегьы иаартны иҟасҵоит. Наталиа Лев-иԥҳа, ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, итрадициатәу аблиц, шәусураҿы зегь реиҳа ихадои? Ақьиара, ус ҩнапыкла акра, аус абзиабара. Иааиуа ашықәс азы шәара планқәак шәымазар акәхап? Иааиуа абри ашықәс зҭоуи иааиуеи, сара акружок снапы злаласкыз ала, исҭахуп аԥсуара шьаҭас инаҭаны, еиуеиԥшым акласс аҿы иаарту аурокума, акружокума, нас иаарту аус амҩаԥгара. Анасыԥ арҵаҩы лзыҳәан, аԥҳәыс лзыҳәан, ан лзыҳәан, шәара шәзыҳәан абри ажәа иаҵанакуеи? Анасыԥ, иагаџьара уазхәыцыргьы, ан лхәыҷқәа зегьы еибганы аҵара рылшо ихьысҳамкәа ианлымоу, лара лхаҭа аӷьараҳәа лхәыҷқәа дрылагыланы уск анылуа. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп идуӡӡаны шәаргьы.